лес не шлях, нібы зорка з туману, і адкрыецца зноў падарожжа жыцця. Забяры мяне ў свет залатога падману, дзе не вызнаны горыч і соль пачуцця. Сколькі лепшых часін у патайнасці сэрца праплыло і згубілася стрэчы вясло. Хай чыя ж гэта вудачка в снежным азерцы, і з якога ж Дунаю яе прынясло. Над агромністай цішаю крылле світае, і галінка вярбы заінела ў журбе. Як жа гэта, што мне не судзілі вяртання, каб застацца ў нязменнай